Tuhan pengawal dingen erkuasa, i bas gemgemenna seh kal damena. Kam si nuruhsa manusia mulih ku asalna, isalihkenndu jadi abu taneh asalna ndube. 1000 tahun seri nge iakapndu ras sada wari. Desken wari si nderbi si enggo lepas, tah pe bagi pertukaren jaga malam saja. Tuhan pengawal dingen erkuasa, i bas gemgemenna seh kal damena. Iombakkenndu kami, kami desken nipi, desken dukut si ertunas. Erpagi-pagi turah dingen terlak me ia, tapi melus me kenca ben wari. Tuhan pengawal dingen erkuasa, i bas gemgemenna seh kal damena. Dage ajari kami ngertiken uga gendekna umur geluh kami, gelah kami jadi kalak pentar. O Tuhan, digan Kam ngadi merawa, mekuah min atendu kemahenndu. Tuhan pengawal dingen erkuasa, i bas gemgemenna seh kal damena. Useken min keleng atendu man kami tep-tep erpagi-pagi, gelah kami banci ermeriah ate dingen muji Kam, kidekah umur geluh kami. O Tuhan Dibata, pasu-pasu min kami, gelah rulih kami i bas kasa kai si idahiken kami. Tuhan pengawal dingen erkuasa, i bas gemgemenna seh kal damena. Aleluya, aleluya, aleluya. Ketuahen kalak si nggejap, maka ia labo kai pe ertina i lebe-lebe Dibata. Sabap man bana me kinirajan Surga. Aleluya, aleluya, aleluya. Nataplah kam ku datas kempak Dibata. Turang ras senina kelengen i bas Tuhanta Jesus Kristus, i bas wari Minggu si pe-18-ken Minggu Semal tahun C enda, ipesinget Jesus kita gelah min natap kita lalap kempak pendahin Dibata. Lit sada pernah terjadi bagenda kerna sekalak pastor Kapusin, Pastor Ari van Diemen, berkat ia ku sada stasi jenda i Paroki Tebing Tinggi, erkereta ia, atena masu-masu. kenca kurang lebih 1 jam erkereta, seh ia i gereja. Tapi kitik kal ukurna. Janah mamang ka pe atena, sebab la lit jelma idapetina i bas gereja enda. Uga nge ndia kerina jelma enda atena. 10 menit nimai, reh sekalak pertua galang kesahna enda, hohah, hohah, nina bagenda, "Pastor, sentabi kal kami, Pastor. La surung pasu-pasu ndai bas wari si sendah, Pastor." "Eh," nina pastor enda, "uga maka genduari maka katakenndu, Pa? Enggo aku seh ku jenda." "Nji uga me atendu e?" nina. Enggo ia sitik merawa. Reh nina pertua enda, "E gua akapndu ban, Pastor? E dengang kal tubuh anakna, Pastor." "E, gua ka kin nge enda? La kap turiken kena uga situasina sanga tupung kanonik." Maka, ya, lanai pegedang-gedangna mulih pastor enda ku paroki. Merawa ate. Tupung si e, Pastor Ignatius Simbolon je pastor paroki. Sanga ngkai ia, trrrr, nina, ih. Lenga min situhuna sibarna mulih atena. Maka nina man pastor ari enda, "Ih, uga maka bage kal meterna kam mulih, gua nge banndu? Ai la ntah lit ntah banndu saja bagenda, mis kam mulih," nina. "Ah, adon nge ndai," nina pastor ari enda. "La surung pasu-pasu ndai. Bayangkenndu min. Enggo kepeken sehat ia, sedekah enda enggo kepeken berat dagingna, berat kulana." Reh nina Pastor Ignatius enda, "Tupung kanonik jenda la kin nindu, la kin perdiatekenndu?" Reh nina Pastor ari enda, "Aku dah kam, ku datas kunen, ku datas kunen. La lit urusenku ku teruh." Bapa, nande, turang ras senina kekelengen, nina Rasul Paulus man perpulungen i Kolose bagenda, "Kam enggo ipekeke radu ras Kristus, maka daramilah kai si lit i datas, i bas gelar Kristus i ja Ia ringan. Ukurkenlah kerna perkara si lit i datas, labo kerna si lit i taneh i doni enda. Sabap perkara si lit i bas doni enda e me kap erlua-lua, ngelakoken perbahanen si melket, kesegun-kesegun daging, si gutul, rangap, enda seri ras nembah-nembah si la mehuli, setan. Kegeluhen si ipekeri guna muat kai si i bas doni enda e me kap kegeluhen si sia-sia." Memang tuhu enda me kerina si man ayaken jelma i bas doni enda. Kalak si datna kerina kai si lit i doni enda, tempa-tempa teridah senang, malem kal akapna nggeluh. Meganjang akapna bana. Dingen datna alokenna melala pujin-pujin. Tapi tupung ia jamilah, jatuh miskin lagi, nina, enda enggo melala cakap-cakap si la mehuli, isak-isak kempak ia. Gengken. Deba ngatakenca, "Ih, mekuah kal ate anak ah ndai, terjeng bage ngenca." Enda me kesia-sian nggeluh. Kesia-sian enda pe ipebetehken i bas cakap-cakap enda. "Ula kam nulih ku pudi, sabap enggo lewat. Ula ka kam pe nulih-nulih ka ndauhsa ku lebe, sebab lenga terjadi. Tatap saja ku teruh," nina, "ntah mbera-mbera lit datndu duit," nina, "kidaram duit i doni enda." Si peduaken pe cakap si bagenda. Merdeka e me tupung Soekarno ras Hatta erbaris i bas dompet nina. Adi si erbaris bas dompet, enda Pattimura, enda ertina perjuangen si mberat. Bapa nande turang ras senina, Yesus reh ku doni enda labo guna ngurusi erta doni, erta manusia. Maka nina Jesus, "Metengetlah kam nandangi kerina kerakusen." Kegeluhenta enda labo itatang kinibayaken doni. Jesusta ngurusi kegeluhen, labo erta doni si pasti bene malap kernep. Nggeluh la pernah sia-sia janah kosong, tapi si sia-sia janah kosong enda pasti la kegeluhen. Tapi doni enda memang tuhu ngayak-ngayak dingen ngajari jelma gelahna sibuat-buaten erta si kosong enda, rubati si bunuhen pe labo dalih. Si terlebih perubaten kalak e me kap erta doni bage pe duit. Guna erta enda, kai si pentingna kal enda ibeneken. Kegeluhen ibunuhi guna sen si sitik. Ningen i doni enda atena mperjuangken kegeluhen, tapi uga maka munuhi kegeluhen. Geluh kalak si deban rikut pe geluhna jine. Kegeluhen lit i bas kegeluhen e jine ngenca, la lit bas si deban. Kegeluhen labo lit i bas erta bage pe kinibayaken. Tapi erta ras kinibayaken enda lit i bas kegeluhen, janah enda sekerajangen kegeluhen. E maka, pakailah erta bage pe kinibayaken guna pegeluhken, labo guna munuhi kalak. Labo gelar bansa ate kalak lesek. Jesus enda kegeluhen. Adi la ras Jesus, kegeluhen enda labo kegeluhen tuhu-tuhu. Kerina si nilakoken kita enda sia-sia, bali ras si nikataken pengkhotbah ndai bas ogen si pemena. Turang ras senina kekelengen, nggeluh enda tuhu-tuhu igejapken ertina adina nggeluh kita ras Jesus. Maka gelah ula kita leket teriket nandangi erta, nina bagenda tempa-tempa megamang megisa. Usihlah min pegawai bank, nina. Melala duitna, tapi la meganjang ia rukur. Itehna enda penitipen ngenca. Perban sen e labo duitna. Ntah pe banci kang kita erlajar bas tukang parkir nari. Melala je motorna, la meganjang rukur. Kerina enda barang titipen. Maka situhuna kal Yesus ngiahken kita min gelah kita nggit erbagi, sibagiken kai si lit i bas kita. Ipersingeti Santo Gregorius Agung kita, maka nina, adina siperdiateken kalak si musil, si sampati, si nibereken kita enda man bana, labo enda sekerajangenta si tuhuna, nina. Sekerajangenna nge enda si ibereken, nina. E maka salu nggit kita mperdiateken nampati kalak si musil, si nidalanken kita labo perbahanen kekelengen saja ngenca, tapi terlebih ka pe kita nggalari utang keadilen. Jadi kegeluhen enda labo erta ras kinibayaken saja, tapi kegeluhen enda e me kap situhuna kal erbagi kai si lit i bas kita kempak kalak si deban. Erta dingen kerina barang-barang i doni enda Sikerajangen ras-ras kap. Labo sikerajangen kalak bayak saja ngenta. Maka mari dage rusur sitatap nare kita ku datas kempak Dibata, pasti malem ateta nggeluh dingen nggit kita jadi teman guna kalak si perlu. Pace e bene. Dibata masu-masu kam kerina, Bapa ras Anak ras Kesah Si Badia. Amin.